Karai Kasang man hta anhte ni hprawng mat ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai mat ai shaloi, tsinyam laru ngu ai gaw anhte de du chye nga ai. Ndai tsinyam laru gaw anhte sha n-ga makau grup yin hpe mung ahtu kadawng shangun ai, ahtu hkra shangun ai, machyi sum shangun ai lam mung law law nga na re. KBC online manap hprim hpram mungga ginhtawng kaw na hkap tau la ga ai. Chyum daw madi ni hpe hti na re. Shakawn Kungdawn laika 107 kaji 23 kaw na 30. Nammukdara hta sanghpaw li hte hkawm ai ni, hka kaba ni a ntsa e amu galaw ai ni, Yehowa amu bungli hte sung ai shara na, shi a mauhpa amu hpe mu ma ai. Shi htet da ai majaw, nbung laru ru wa nna, hka leng ni rawt hta ma ai. Shanhte gaw htaw lamu de lung wa nna, le sung ai de bai yu wa ma ai. Yak la ai majaw, shanhte a minla byaw mat mat lu ai. Chyaru nang ai wa zawn, shanhte n di n da rai hkawm nna, shanhte a hpaji nlang mat mat malu ai. Shaloi shanhte gaw tinang a ru tsang ai hta e Yehowa hpe hpyi jahtau mu ai rai nna, shi gaw nni nhkri yawng hta na shanhte hpe shaw dat mu ai. Dai nbung laru hpe bungli sha shatai dat nna, hka leng ni sim mat ma ai. Dai sim mat ai majaw, shanhte kabu nna, tinang ra ai daru de shi shanhte hpe woi wa mu ai. Na la mungga gaw yawng hpe ga shaga nga u ga. Masha shagu gaw, nammukdara kata hta e, sanghpaw li hte hkawm ai bu hkawm masha ni hte bung nga ai. Laru ru wa shaloi hka leng ni hta wa ai ten, htaw lamu de tsaw dat yu, nyem dat yu, rai na, n di n da rai, rai na, baw sin mat ai, bungli n lu galaw mat ai. Rai na, shanhte grai hkrit mat na, numla dam mat hkra rai, kajawng ai majaw Yehowa hpe jahtau shaga kyu hpyi ai shaloi, dai tsinyam kaw na shalawt nna, du ra ai shara de bai shadu ya ai, awn ya ai Karai Kasang nga ai, ngu na, nga ai ngu rai nna, Dawi hkawhkam gaw Shakawn Kungdawn laika 107 hta e tsun da nga ai. Dai Chyum daw hpe mahta na, mungga ga baw hpe, laru hpe shazim, daru de shadu, laru hpe shazim, daru de shadu, ngu jaw da nngai. Ndai ga baw npu hta e, anhte ninggam masum hku rai na, anhte ni jawm hkam la na rai nga ai. Langai gaw, Yona hkrum ai laru, lahkawng gaw, Pawlu hkrum ai laru, masum gaw, Madu Yesu hkrum ai laru, ngu na, anhte ni ga baw kaji masum hpe bai matut rai na, wenyi n-gun jawm la sa wa na rai nga ai. Jinghpaw Chyum laika hta e, laru ngu ai ga si hpe, 76 lang daram lang da hpe mu lu ai. Nbung laru, hka laru, wan laru, zaibru laru, nsin laru, sin laru, hka laru, zaibru laru, nbung laru hte laru kaba, bungli, laru kaji ngu rai na i, ndai zawn re anhte ni mu lu ai. Nbung ai laru hpe anhte ni Chyum laika hta mu lu ai hte maren, anhte shinggyim masha ni hta e mung, nbung ai laru ni hkrum hkra nga ai. Nkau mi kaw gaw dinghku laru nga na, nkau mi kaw gaw machyi laru, ja gumhpraw laru, tsinyam laru, majan laru, hpyen yen laru, anhte ni hkrum hkra nga ga ai. Laru ga baw amyu myu anhte hkrum ai rai timung, dai laru hpe shazim nna, du ra ai pandung de, daru de, anhte hpe awn ya na, woi ya na, Karai Kasang nga ai hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Anhte ga baw kaji langai mi hku na, Yona hkrum ai laru hpe anhte ni yu wa shaloi, ninggam masum hku na anhte matut na wenyi n-gun jawm la sa wa nu na matu lajang da ai ga baw kaji masum gaw, Yehowa gaw na a prat hta laru hpe sa ya ai. Lahkawng, Yehowa gaw nang hpang de langai ngai hpe shangun dat ai. Masum, Karai Kasang gaw jet ai myit malai hpe ra sharawng ai, ngu rai nga ai. Langai hku na, Yehowa gaw na prat hta laru hpe sa chye ai. Yona laika daw kaba 1 daw kaji 4 hpe hti mayu nngai. Yehowa chyawm gaw dai namuk tara hta nbung kaba shangun dat wu ai. Dai sanghpaw li kanoi noi agrawp mat hkra namuk tara hta laru kaba ru wa ai. Shing rai li ma ni gaw hkrit nga ma ai rai nna, langai hte langai tinang a hpara hpe hpyi jahtau nga ma ai. Ndai Chyum laika, Chyum daw hpe yu ai shaloi, hpa baw rai na laru ru wa ta, nga yang, Yehowa gaw Yona hpe Ninewe mare de sa rai na, shama ai ga, Karai Kasang a shadum ai ga hpe sa tsun shangun ai. Tsun ai Karai Kasang a mungga hpe wa tsun shangun ai rai nga ai. Rai tim, Yona n kam sa ai. Hpa rai na, Yona Ninewe de n kam sa ta, nga yang, Ninewe gaw tara maigan, Karai Kasang a kasha ni, Karai Kasang a masha ni n re ai. Karai Kasang a masha ni hpe ndai Ninewe masha ni gaw dip lu dip sha rai na, dang sha ai majaw, shi n kam sa ai rai lu ai. Dai rai majaw, shi gaw Ninewe de Karai Kasang sa shangun ai hpe, Tashi de shi gaw hprawng mat ai. Dai rai na, shi gaw sanghpaw li, Tashi de sa sanghpaw li gaw jawn mat ai, ndai mabyin hpe anhte ni mu lu na rai nga ai. Rai gaw, ndai Karai Kasang a man kaw na hprawng mat ai majaw, tsun ga nga, tinang a tinggyeng myit ra sharawng ai de kayut mat ai, hkawm mat ai majaw, tinang a mara majaw, Yona hkrum ai laru ngu mung tsun mai nga ai. Ndai laru gaw shi hkrai sha hkrum ai laru bai n rai, masha ni hpe mung hkra machyi shangun nga ai. Matut na anhte ni hti yu ga nga yang, hti mu wa yang, laru grai ja ai re majaw, sanghpaw li agrawp mat hkra, kanoi noi rai mat ai. Dai re majaw, dai kaw na gun rai ni hpe pyi naw, shanhte gaw namuk tara de bai kabai bang mat ai ngu na mung anhte ni mu lu nga ai. Ndai lam hpe anhte yu ai shaloi, kalang lang Karai Kasang gaw, Karai Kasang man hta anhte ni hprawng mat ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai mat ai shaloi, tsin-yam laru ngu ai gaw anhte de du chye nga ai. Ndai tsin-yam laru gaw anhte sha n-ga, makau grup yin hpe mung ahtu kadawng shangun ai, ahtu hkra shangun ai, machyi sum shangun ai lam mung law law nga na re. Dai ni na anhte mungdan hta dinghku majan a majaw, anhte mara n rai timung, masha law law a mara majaw mung, anhte ndai laru hpe hkrum hkra ai hpe anhte ni, anhte tatut hkam sha nga ga ai. Dai hte maren, anhte nambat lahkawng hku na matut na yu yang gaw, Yehowa gaw nang hpang de langai ngai hpe shangun dat ai. Laru ru wa shaloi langai ngai tinang a maga de Karai Kasang shadu ya nga ai. Chyum daw, Yona laika 1:6 hta e anhte mu lu nga ai. Dai re ai majaw, li agyi wa shi kaw sa nna, yup taw nga ai wa e, nang hpa maw n ta? Rawt u, na a Karai Kasang hpe hpyi jahtau u, anhte n hten u ga, dai Karai Kasang anhte hpe myit dum dam nhten, ngu wu ai. Mara galaw na, shi marang hta e laru ru wa, galaw ai wa gaw, hprawng ai wa gaw, li gawk kata gaw yup taw nga ai. Dai hpe li agyi gaw sa wa rai na, rawt u, sa su ra ai. Kyu hpyi u, sa shadum ra ai. Anhte hten bya n hkrum na matu, Karai Kasang dai myit dum ya na re. Kyu hpyi shangun ai. Ndai lam hpe anhte yu wa shaloi, Yona hpang de li agyi hpe sa ya ai hte maren, kalang kalang anhte maga de masha ni hpe sa chye nga ai. Ndai li agyi gaw tsun ga yang, Karai Kasang hpe n chye, chyasam masha rai nga ai. Karai Kasang man hta anhte ni tsin-yam yubak galaw na hprawng hkawm yang, kalang lang Karai Kasang gaw anhte hpe marai langai ngai hku na bai wa shadum ai hpe mung, anhte ni hkrum hkra chye nga ga ai. Dai hpe anhte manu shadan chye ra ai. Dawi hpang de Nahtan hpe shangun dat ai. Samuela laika lahkawng, daw kaba 12 hta mabyin hpe anhte ni yu ai shaloi, Dawi hkawhkam gaw shi galaw ra bungli hpe n galaw ai, hpyen majan pa de n sa, hkawhkam wang kaw nga rai nna, Uria madu jan Batsheba hpe shaw la ai. Kadai n chye n hten nga na, akasi nga nga ai shaloi, laning mi daram na ai hpang, Karai Kasang gaw Nahtan hpe Dawi de gat dat nna, shadum jahprang ai, sharin shaga shangun ai. Dai ten hta e Dawi myit malai na shi mara hpe yin la ai. Dai yin la ai hpe Karai Kasang madat ya ai. Rai timung, na mara hpe raw tim, dai kasha gaw teng teng si na nga hte maren, ndai Dawi hte Batasheba shut ai shawng na kasha hpe Karai Kasang gaw asak dawm la kau hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw dinghku hta e mung, dai dinghku sawk sek ai lam hpe n ra sharawng na sharin shaga lam hpe anhte ni myit dum ra ga ai. Anhte dinghku hpe shangang shakang ra, Karai Kasang ra sharawng ai hku na san seng ai hku anhte ni gaw gap ra nga ai hpe ndai gaw anhte hpe shadum jahprang ai. Rai nna, Shawlu hpang de Anani hpe sa ya ai. Damasku mare hta e, lam hta e hkawm ai shaloi, kaja yang Hkristan ni hpe zingri na matu sa ai hkrun lam hta, Madu Yesu na nhtoi ka-up hkrum ai hpang, Shawlu gaw myi n mu mat ai. Shi hpang de, shi makau de, Anani hpe sa nna, lata mara akyu hpyi shangun ai shaloi myi mu mat ai. Baptisma hkam la nna, shi lusha sha ai, sape ni hte kanawn mazum ngut ai hpang, shi shawng nnan e tara hkaw hpang wa gaw, Madu Yesu gaw Karai Kasang a Kasha teng ai, nga na tara hkaw hpang wa ai rai nga ai. Karai Kasang a na mungga hpe lale ai, Karai Kasang hpe ninghkap ai, Madu Yesu hpe ninghkap ai Pawlu gaw, Madu Yesu grai jai lang manu ai lakung lakap, kasa langai mi, sasana sara langai mi, ya anhte ni Chyum laika gaw ga shaka nnan hta e ka-ang hkup daram shi na laika ka da hpe anhte ni mu hti lu nga ai. Ndai lam gaw shi hpang de Anani hpe sa ai majaw, ndai lam gaw byin pru wa ai lam rai nga ai. Anhte hpang hta e kalang kalang Karai Kasang gaw, anhte yubak mara marang hta e hprawng hkawm ai ten hta e hkrum hkra wa ai, tsin-yam du pru wa ai shaloi, li agyi zawn chyasam masha ni hpe Karai Kasang shangun dat chye hte maren, Nahtan zawn re, hpung up ni, hpung sara sarama ni hpe mung shadum jahprang na matu shangun dat chye nga ai. Anani ngu sape rau sha hpawng de ai manaw manang ni, nta masha ni, hpungtau ni, hpung salang ni hpe mung, Karai Kasang gaw shangun chye na, shadum jahprang shangun chye nga ai. Ndai lam ni hpe anhte myit dum nna, myit malai nna, Karai Kasang man de bai sit shang chye ra nga ga ai. Grau nna shangun dat hkrum ai lam gaw, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 9 hta, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai, ngu nna kasa Yawhan tsun da ai. Shinggyim masha ni gaw yubak mara kap taw nga ai, agang chyalang rai taw nga ai, manam shagram rai taw nga ai, ndai laru kata hta e, tsin-yam kata hta nga ai hpe hkye shalawt lu na matu, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de du sa, yu sa wa shangun ai, yubak panglai kata, nammukdara kata kaw na hkye moi hkrang shaw na matu rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni na yubak laru hpe wudang ntsa hta shazim kau rai nna, htani htana sumsing mungdan daru de woi ya ai gaw Madu Yesu rai nga ai law. Masum hku na gaw, Karai Kasang gaw jat ai myit malai hpe ra sharawng ai. Yona mara galaw na, shi hprawng hkawm ai majaw, laru byin wa hpe shi nan chye ai. Dai rai nna, ndai laru gaw nye a majaw byin ai, nga rai nna, shi yin la na, shi hpe nammukdara de jahkrat bang shangun ai. Li agyi hte li ma ni n kam galaw rai timung, jahtum hta e shi hpe kabai bang dat ai shaloi, grai ru ai, ja ai nbung laru gaw zim mat ai. Rai nna, ndai Yona hpe mayu na matu nga kaba hpe mung Karai Kasang gaw shangun da hku re. Dai nga kaba na kan kata gaw masum ya masum na tup shi rawng mat ai, nsin chyip rai hpa maw, shi hkum ting kaw mung maza hkrai, rai na, shi baw ting hkum ting kaw mahkra hte aru ni kayawp da ai, nga na Chyum laika hta mu lu ai. Dai ten hta shi Karai Kasang man hta e shi hpyi nem ai, tawngban ai, shakawn ai, ndai lam galaw shaloi Karai Kasang gaw shi na jet ai myit malai hpe hkap la rai nna, ndai nga kaba hpe hkrang de bai sa rai nna, nhpat shangun ai, madawn dat shangun ai, tsun ga nga yang, hkrang de, chyeju hkrang de bai shapraw dat ai hku rai nga ai. Rai yang, Karai Kasang gaw anhte Karai Kasang man hta hprawng mat ai shaloi, Yona zawn re, hkawm mat ai shaloi, anhte myit malai na Karai Kasang man de bai sit shang wa na matu grai ahkyak nga ai. Sara kaba langai mi tsun ai ga langai mi nga ai. Karai Kasang hte na a lapran hta e lahkam hkying mi nga yang, dai lahkam hkying mi gaw 700 a 99 gaw Karai Kasang hku na lahkam dat ya sai. Nang hku na gaw lahkam langai mi sha hkam na sa wa ra, sit shang ra ai. Dai lahkam gaw myit malai ngu ai lahkam rai nga ai, nga na tsun da ai. Ndai myit malai lahkam hte lahkam sa wa ai kadai hpe mung, Karai Kasang gaw ninghkap ai lam n nga ai, kabu gara hkap tau hkalum la na, abawp la na rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte dai ni na tsin-yam hkrum wa shaloi, anhte myit la na gaw, Yona hkrum ai laru hpe anhte myit nna, anhte mara majaw i, masha ni mara majaw i, anhte myit la na, ga san san na hku mung ra nga ga ai. Anhte a man hta e anhte kaw laru du wa ai shaloi, Karai Kasang hpe anhte ni tawngban ra ai, hpyi nem ra ai, Karai Kasang man hta sit shang wa ra ai. Yehowa gaw anhte hpang de marai langai ngai hpe shangun dat yang, de a masha ni na ga hpe mung anhte gaw hkungga la ra ai hte manu shadan na, madat mara hkap la rai na, yin la ra na rai nga ai. Masum hku na Karai Kasang gaw jet ai myit malai hpe ra sharawng ai Karai Kasang rai nga ai. Dai rai yang, anhte a na tsin-yam laru kaw na, mai kaja ai laru, simsa ai daru de, anhte hpe bai shadu ya na gaw, Madu Yesu rai nga ai, ngu rai nna, Karai Kasang a mungga hte ndai ram mi n-gun woi la nngai law. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw grau na shaman ya na, chyoi pra ai Wenyi gaw grau na jahkawn jat ya u ga law.